Assalamu alaikum dostlar, kalaysızlar. Bugün sizlerge özümünün 2,5 жылдық мемлекеттік гранттар саласындағы тәжірибемен бөлісу мақсатында ұйымдастырған авторлық курсымды таныстыратын боламын. Енді бұл жалпы осы 2,5 жыл болды мен мемлекеттік гранттармен жеңілдетілген несиелер бойынша жұмыс жасаймын, бизнес пландар жазамын, сертификаттар алып беремін және заявка жіберіп беремін. Енді осы қызметтерді үйренем деген қызығушылық білдіріп, өзі грантқа тапсырып отқысы келетін және де осы қызметтерді үйреніп, қызмет көрсетіп, қосымша табыс тапқысы келетін кісілерге өзімнің осы курсыма шақырамын. Жалпы 2022-23, осы 24 жылға дейін мен 200-ден аса бизнес план жазған екенмін. Ол бизнес пландарымның ішінде 60 бизнес планым жеңілдетілген несиелер алыпты, комиссиядан өтті, мақұлданып. Одан кейін 36 бизнес планым 400 МРП грантын ұтқан екен. Және де 18 бизнес планым осы 5 миллиондық грантты ұтқан екен. Енді қараңыздар, жалпы курсым қалай өтіледі. Курстың ең негізгі үйретілетін білімі бойынша таныстырып кетейін. Курс бұл практикалық тұрғыда ұйымдастырылады. Бірден практика жасап үйренесіздер. Одан кейін сабақтар 1 жылға дейін сақталады. Жабық Telegram чатта өтіледі және де 3 ай бойы кері байланыс болады сіздермен. 3 ай бойы түсінбеген жерлеріңізді менен тікелей сұрай аласыздар, мен түсіндіріп беріп отыратын боламын. Курсты 1 айда оқып бітіресіздер, ары қарай 3 ай кері байланысы бар. Өздеріңіз грантқа тапсырсаңыздар да, басқаларға қызмет көрсетсеңіздер де болады. Енді курстың бағдарламасына келсек, бірінші 400 МРП гранты бойынша бізде бизнес идея таңдаудан бастап бизнес план жазу, сертификат алу, заявка жіберу және де қорғауға дайындалу толық үйретіледі 400 МРП гранты. Одан кейін тәуелсіздік ұрпақтары гранты бойынша бизнес идея таңдау, бизнес план жазу, сертификат алу, заявка жіберу және қорғауға дайындалу бойынша толық үйретіледі. Сонымен қатар ең негізгі грант бизнестің жол картасы 2025 аясындағы 5 миллион теңге гранты. Бұл 5 миллион теңге гранты бойынша да толық үйренесіздер. Бизнес идея таңдау, бизнес план жазу, сертификат алу, заявка жіберу және де презентация жасау, қорғауға дайындалу. Толық үйреніп шығатын боласыздар. Осы ең еліміздегі танымал әрі қаражаты көп осы 3 грант түрін толық өтуді үйренесіздер. Толық практикамен болады сабақ және де кері байланыс 3 ай, сабақтардың достығы 1 жылға дейін сіздерде сақталатын болады. Және де бұл алғашқы поток, бұған дейін мен жеке оқытып келген, бұл жолы потокпен оқытам, бірақ барлығына кері байланыс болады. Тек 20 адам аламын, себебі сапа жақсы болу үшін. Мен номер қалдырдым қазір, осы номерге хабарласып, WhatsApp арқылы жазып, курсқа орналасаңыздар болады. Бұл бірінші поток, тек қана 20 адам аламыз. Баршаңызға сәттілік!